Tsawra ai nu wa ni hte, dai ni kalang bai, Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun lagaw la nna chyeju ahkying ten hpe hkam la lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Chyum mungga hta Karai Kasang a chyeju lam hte Karai Kasang ari jaw ai lam ni law law hpe e mu mada lu nga ga ai re. Ndai Karai Kasang ari jaw ai lam law law hta na, ndai Kain shi a kanau Abela hpe sat kau ai marang e, Karai Kasang jaw ai ari hpe shi hkrum sha ai shaloi, shi na ai shaloi, kraw kata hta, kaja wa nan tatut hta she madai hkra hkam sha yak ai lam nga ai re. Ndai tsin-yam gaw hpa baw re ta, ngu shaloi, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 kaji 17 hta, Kain gaw shi a kanau hpe e sat kau ai marang e, shi hkrum sha na tsin-yam gaw, wam dam nna brak hkawm ai wa tai na re, ngu ai lam re. Wam dam nna brak hkawm wa tai na re, ngu ai a marang e, Kain hta grai myit n gut ai zawn, maroi n ni ai zawn, kraw kata hta she madai na daram hkam sha ai. Dai majaw shi Karai Kasang hpe tsun ai, Karai Kasang e, na a ari gaw kaba la nga ai. Ndai hpe ngai gara hku tang hkam na, du madu shara shagup hta ngai hpe dingbai dingna jaw, tsin-yam jaw, jahte tam ai lam ni law law nga sa na re, myit hta grai gawng run ai lam. Hpa majaw ndai wam dam brak hkawm wa tai na ndai, ngu ai gaw, ndai ram kaba ai tsin-yam ari rai a ta, ngu ai hpe Kain gaw grai chye na. Hpa majaw ta ngu shaloi gaw, shi nu yan shi wa, Adam hte Ewa, Eden sun ngu ai grai hkum tsup ai, Karai Kasang laksan jaw ai shara kaw nna, shapraw shaden kau hkrum ai hte tsin-yam tsindam lam ni hkrum sha mat ai. Ndai lam hpe shi kanu yan kawa tsun dan ai kaw nna Kain gaw grai na ga grai chye ai. Ya shi mung kalang mi bai, shanhte nga kaba wa ai, galaw sha ai ginra kaw nna machyung mara n nga ai, shadip jahpang ahkaw ahkang n lu mat ai, dam brak hkawm ai wa tai na re, ngu ai shaloi, kade daram kyin kadap nna, mungkan ga kaw e n-gun n lu, machyung mara, machye machyang, ndai hpaji hparat n nga ai zawn nga nna, wam dam brak hkawm nna, madu ginra n nga wa rai na re, ngu ai hpe shi shingran pra pra mu ai shaloi, myit kraw kata hta shi madai ai lam re ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mahkrum madat ni hta lakap nna, dai ni, ndai ni hpe sawn yu nna, anhte mungga hpe e KBC a ga baw rai nga, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw kap ga, ngu ai mungga hta dai ni anhte jawm n-gun la myit mang na rai nga ga ai. Shawng nnan, Chyum laika Ehpesu ni kaw shagun ai laika daw kaba 4 kaji 15 hpe hti na re. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Anhte KBC a shaning 50 ning ga baw rai nga mali ai. Tsawra ai nu wa ni, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw kap ga, ngu ai lam, Hkristu ngu ai Yesu Hkristu rai nga ai. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang hta gaw kap ai myu hte mungdan ngu ai shaloi, Karai Kasang a matsun maroi mungga hta hkan nang hkan sa madat mara kamhpa kamsham let, Karai Kasang a matsun maroi hte maren galaw ai magam bungli hpe tsun mayu lam rai nga ai. Dai re majaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw kap ga ngu ai shaloi, nambat langai, matsun maroi mungga hta gaw kap ai, ndai re. Dai ni myu hte mungdan gaw kap ai lam hte seng nna, matsun maroi Karai Kasang a mungga hta kaning nga tsun da a ta? Tsawra ai nu wa ni, shinggyim masha ngu ai hpe n hpan ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe manga ya tup grai hkrak kaja ai hku hpan da sai re. Manga ya tup hpan ngut nna 6 ya ngu ai shani Karai Kasang a hkrang bung rai nga ai, laklai ai shinggyim masha hpe Karai Kasang gaw hpan da ai re. Ndai shinggyim masha gaw hpan da hte atsam ningja rawng nna, mayat maya law htam nna, amyu langai hku kungzet kunghpan, law htam mayat maya wa lu na matu, Karai Kasang gaw atsam ningja hte chyeju hpe tawn da ya ai re. Ndai amyu hku na nga wa na rai nga ai Adam hte Ewa a aru arat ni gaw, Karai Kasang hpan da ai ndai mungkan ga kaw kam ai hku nga na matu, Karai Kasang n yaw shada ai ngu ai hpe, hpan da ai shani jang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 8 hta, Karai Kasang gaw shinggyim la hte shinggyim num hpe shachyaw ai hpang, shi laksan hkai sharam da ai Eden ngu ai shara hta e shan hkawng hpe tawn da ai, ngu ai lam rai nga ai. Tsun mayu gaw, shinggyim masha nnan hpan ai kaw nna, ndai ni law htam mayat na amyu langai hku kunghpan wa ai shaloi, nga nna, ru di ru hpang, shadip jahpang lamu ga tai nna, galu kaba wa na, Eden ngu ai mungdan gaw Adam hte Ewa hpe hpan da ai shani shang, Karai Kasang jaw ai lamu ga re. Ndai ginra hta galu kaba nga ai, ndai ginra hta myit sim myit sa nga ai, ndai ginra hta nga yang e shimlum lam lu nna, mai kaja ai magam bungli law law hpe galaw gun hpai lu ai re. Rai timung, Eden ngu ai shara kaw na pru mat wa ai, shapraw grau hkrum ai hpang, tsinyam tsindam ni law la ai lam rai nga ai. Ndai hku tsinyam tsindam ni law la ai na, nni nkri lam ni hkrai hpring rai mat ai kaw, Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit gaw, shi a hpan da ai shinggyim masha ni a ntsa e dan dawng nna, Karai Kasang gaw Abraham hpe kalang bai shaga la ai. Abraham hpe shaga la ai, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, Abram hpe shaga ai, chyeju daju tai na re, amyu kaba tai na re, lamu na shagan zawn, zaibru jang na zaibru zawn, na a aru arat matu mara ni law htam wa na re, ngu hpe, Chyum mungga hta shaman ga tsun da ai re. Gaja wa nan mung ndai chyeju hpe Abraham gaw hkam la lu ai re. Ndai chyeju hpe lu nna, mi yat Karai Kasang hpan da ai ndai mungkan ga kaw shi law htam mayat maya nna, chyam bra nga na matu rai nga re hte maren, kam ai hku mai nga ni, ngu ai shaloi, dai hku n rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 7 kaw na npu de hti maw wa ai shaloi, ndai ya ngai madun na mungdan ndai shi laksan Abram hpe shi woi sa nna madun ai, ndai lamu ga mungdan hpe nang hte na a amyu sha ni madu sha na, ningngai nga na lamu ga re yaw, ngu ai lam re. Law htam mayat maya nna amyu kaba tai ai hte maren, ahkyak dik gaw lamu ga mungdan ngu re lam hpe, dai ni amyu langai hku na kalang bai shaga la ai Abraham a aru arat ni hpe chyeju jaw ai hte kalang ta lamu ga jaw ai Karai Kasang re. Tsawra ai nu wa ni, mungkan ga e nga pra ai shaloi, lamu ga mungdan, jadip jahpang mungdan ngu ai n nga ai amyu, dai ni mungkan ga kaw brak hkawm ai, wam dam hkawm ai, machyung mara n nga ai masha sha rai nga ai, Kayin a mahkrum tup rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a matsun maroi mungga hta amyu langai ngu jang, shi hte gindun, shi galu kaba simsa ngwipyaw na matu, shi a lamu ga mungdan ngu hpe hpan da ai shani jang, gindun nna nga ra ai re ngu ai, hpan da ai a matsun maroi mungga nga ai a marang e re. Ndai matsun maroi mungga a shinggan de gaw dagam dala sha rai nga ai. Israela amyu sha ni a mahkrum madup Chyum laika hta anhte grai mu sai. Eden sun kaw na pru wa ai Kain, ndai Adam hte Ewa, shi a kasha Kain, Abela ni a mahkrum madup hta dagam dala, nang shoi nang sha, nni nkri lam rai nga ai. Laksan kalang bai Abraham hpe shaga la ai hte jaw ai Hkanan mung, Karai Kasang a kashu kasha ni madu sha na mungdan kaw n nga ai sha, Egutu de du mat wa ai, mayam tai mat wa ra ai. Samari Karai Kasang bai lakawn la ai, Dawi na aten hta grai hkyik hkam ai mungdan tai wa ai. Yesu Hkristu bai du sa kaw du hkra, shanhte ni ndai mungdan hta shanu nga, Karai Kasang a ga hpe n madat ai, matsun maroi mungga n hkan nna, Karai Kasang hte daw hkap mat wa ai shaloi, dai ni ndai lamu ga hte tsan gang nna, bra ayai hkawm mat wa, brak hkawm mat wa Israela amyu sha ni, nambat lahkawng mungkan majan ten hta e arum ara rai nna, si hkrum mat wa, hpa majaw ta? Karai Kasang a matsun maroi mungga rai nga ai. Amyu langai ngu jang, shi nga na mungdan hte gindun nga ra ai. Amyu mungdan hpe gawgap shangang shakang let galu kaba wa ra ai, ngu ai matsun maroi mungga hpe n hkan nang ai sha, dinghta ga ai chyam pra ai shaloi, dagam dala hkrum ai lam re. Dai ni anhte a makau grup yin hta, ringchying ai amyu kaba ni yawng hkra gaw, ringchying ai amyu hte ringchying ai amyu mungdan hpe gawgap da ai a marang e ngang kang ai lam rai nga ai. Matsun maroi mungga hta amyu langai rai jang, shanhte shanu shangbyi na lamu ga mungdan nga ra ai. Ndai hpe ngang kang hkra, shangang shakang let gawgap ra ai, ngu ai hpan da ai shani jang jaw da ai matsun maroi mungga rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ga, ngu ai shaloi, nambat langai, Karai Kasang a matsun maroi mungga hta amyu langai gaw shi nga pra galu kaba na, lamu ga mungdan hte ep ep rai ra ai, ngu ai, ndai mungga hta dai ni anhte gaw ngang kang ai makam masham hte, anhte buga ginra hpe, anhte amyu mungdan hpe gawgap ra nga ga ai. Nambat lahkawng hta gaw, amying shingteng jaw shadip tai taw nna gawgap ai lam re. Dai ni Abraham hpe Karai Kasang gaw ndai buga ginra nang hpe jaw na re yaw, ngu ai lam. Nanhte aru arat na a matu mara ni ningngai nga na, galu kaba na, shanu shangbyi nga na, lamu ga ginra re yaw, ngu jaw ai lam re. Hkam la lu sai re. Ndai lamu ga ginra ni hpe shingteng amying jaw shadip tai taw nna, ndai nga pra galu kaba wa ai lam hpe, dai ni Chyum laika hta mu lu ai re. Ga shadawn hku na ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28 kaji 18 hte 19 hta kaning nga ta ngu shaloi, Yaku gaw dai jahpawt jau jau rawt nna, shi bunghkum ai nlung la nhtawm, mahtan daw di nna, jun da wu ai. De a pungding e namman mung ru bun da wu ai. Dai shara hpe Behtela ngu nna mung shamying da wu ai. Dai shara a shawng na amying chyawm gaw Luza rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, jadip jahpang lamu ga mungdan ginra hpe, dai ni anhte madu la ai, up hkang ai, woi awn ai, hparan hpareng ai ngu ai shaloi, dai ni Chyum masa hku na mung, Abraham hte shi a kasha, shi a kashu ni, ngam, ngam, ngam rai nna, ndai ginra hpe Hebre ga dai daw, Karai Kasang a majun jaw nna, ndai lamu ga ginra hpe shanhte ni zing madu la ai lam re. Ya myit sha hti sai Yaku a hkrunlam kaw na mahkrum madup hta, ndai lamu ga ginra gaw shawng kaw nna Hkanan masha ni a amying Luza ngu ai mying nga ai re. Rai timung, ndai Luza ngu ai amying gaw Hebre mying n rai nga ai. Ndai lamu ga ginra hpe gaw Karai Kasang gaw shanhte Hebre masha ni hpe ap da rai timung, lamu ga hta e mying ni kaga jasam ni a mying ni rai nga ai. Dai re ai majaw, Yaku gaw Behtela ngu nna Hebre amying shamying nna, ndai lamu ga ginra hpe jadip jahpang lup nna, ndai dai daw la ai lam, up hkang hparan hpareng la ai lam rai nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni, lai wa sai ten hta, tinang a shadip jahpang lamu ga ginra ngu nna, up hkang nga pra galu kaba wa, ngang ngang kang kang rai nga ga ai. Du langai mi a buga ginra, shadip jahpang ga ginra a bum, kawng, hkaraw, hkashi, hkawan, namshi, nampan, hpun, kawa, du sat, du meng, kajin, kayang mahkra hte hpung gaw hkyet lahkyawn mahkra hpe amying shingteng jaw nna, shi na shi ran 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 nna, machye machyang Karai Kasang hpyan da ai hpaji byeng ya mungga hte maren anhte buga ginra hpe up hkang lai wa sai re, nga pra nga ga ai re, matut nna mung anhte galu kaba sa wa na ginra ndai rai nga ai. Shingteng amying jaw, shadip dai daw nna, tinang a buga ginra hpe e shangang shakang la ai ngu gaw, Chyum masa, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni lang hkrat wa ai mabyin yawng hkra hkrup chya rai nga ai lam re. Ndai makam, ndai myit sat gaw, dai ni na ndai ten hta mung, myu hte mungdan hpe gaw gap ai myu sha ni yawng hta ndai lam ni ngang ngang kang kang, dai ni anhte hkan nang hkan sa jai lang ra nga ga ai re. Gum yu yu wa ai myit jasat, lai kyang hpe dai ni anhte gaw tawn kau ra nga ga ai. Jadip du ni mi rai rai, kadai mi rai, tinang a buga ginra kaw atsawm sha gawn hkang mazing ai, atsam ningja myit jasat yawm wa ai rai yang, gumyu yu mat dai, n-gun kya mat dai, ngu ai lam rai nga ai. Dai ni anhte ndai ten na anhte myu sha ni ndai lam hpe atsawm sha myit nna, myit n-gun hta ting la ra nga ga ai. Lai wa sai, 45 ning hta, majan ginsat ai ginra langai nga ai, majan ginsat ai ginra. Ndai shiga ni hpe e anhte mu ai ni naw matsing na re. Dai ginra gaw Lapu Hka, Jahkya Tu Kawng ngu ai shara hkan e majan gasat ai rai nga. Ndai hpe dai ni anhte myu sha ni social media kaw hkra hku ka lang a ta? Lapu Hka, Mwi Chawng, Jahkya Tu Kawng, Zihpyu Kung ngu nna shamying let arawng mi alu rai nna, shiga hpe htinglet ai hpe anhte dum na ga ai. Dai hku galaw lai wa ai. Ndai lam masa gaw n jaw ai, ngu ai hpe shading ai. Mying gaw amying hku rai nga u ga, ga n byan ra ai, ngu sai. Yawng hkra dai hpe e tsawmra mi hkawn hkrang ai ngu nna hkam la ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni ndai myit jasat hpe anhte grai dum ra ai. Shingteng amying jaw shadip tai taw ai ngu, dai ni anhte buga ginra a mying ni ginra ni yawng hkra hpe, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a aga, tinang a shadip jahpang lamu ga hku na, kring mading matut na hkang zing ra nga ai. Tinang a buga ginra hpe, tinang a amying shingteng hpe, chyasam wa a mying tai taw nna, chyasam wa a up hkang ai masa hku nna, lang ya shangun ai, jai lang shamying la kau shangun ai ngu gaw, gumyu yu wa ai myit jasat re. Daru magam ahkang ya ginlut kau ai myit jasat rai nga ai. Ndai hpe dai ni anhte grai dum shai ra ai, tsawra ai nu wa ni. Chyum laika hti e hte ginru ginsa matsun maroi maumwi mausa lu gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni re. Karai Kasang a chyeju hte. Rai timung, dai ni anhte a makau grup yin hta anhte hpe hpyen ai ni, anhte buga ginra hta yawng kau ngwi ngwi, kau ngwi ngwi, ndai shadip tai daw ai, shanhte amying shingteng jaw nna, bum malang hka shi hka wam laklai ai ginra ni hpe ndai hku galaw ma wa, mu lu ai. Chyum laika n hti ai amyu sha ni, Chyum laika a masa hku nna, anhte buga ginra hpe shanen ka-up wa nga ai. Dai ni anhte Chyum laika hti ai Wunpawng myu sha ni gaw, ndai hta grau nna ngang kang ai. Magam bungli hte grau ja kat ai makam, myit n-gun, myu tsaw myit n-gun hte, dai ni anhte buga ginra hpe, anhte shingteng amying jaw nna, kring mading re matut nna anhte a daru magam ahkang aya, shadip jahpang ahkang aya hpe anhte gaw hkang zing ra ai, jai lang ra ai. Ndai lam gaw Chyum masa hku nna jaw ai lam rai nna, Wunpawng myu sha ni a matsun maroi mungga hku nna mung jaw ai lam rai nga re ai majaw, dai ni na anhte nang ngai Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni mahkra mung, anhte buga ginra, anhte makau grup yin laklai ai ginra mahkra hpe, dai ni anhte ndai myit sat hte hkang zing ra nga ga ai. Ndai hkang zing ai lam gaw amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam rai nga ga ai, ngu nna tsawra ai nu wa ni hpe mungga hta n-gun jaw mayu re. Tsawra ai nu wa ni, nambat masum ngu na hta e, kamsham ai ni shada grau nna daw jau let gaw gap ga, ngu ai re. Kamsham ai ni shada grau nna daw jau let gaw gap ga. Chyum laika hta Galati daw kaba 6 daw kaji 10, aten ladaw naw pra nga yang, masha nlang hte hpe mai kaja lam galaw nga ga. Rai timung, kamsham ai dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga. Galati daw kaba 6 daw kaji 10 rai nga ai. Dai ni anhte dinghta ga ai nga pra ai ten hta, htaw masha nlang a matu mai kaja ai magam bungli law law galaw ra. Karai Kasang nan ndai atsam jaw da ai, lit ma jaw da ai. Ndai hku galaw nga pra ai ten hta, grau nna gaw dai ni anhte makam masham a dinghku na ni hpe grau nna daw jau nga na matu, mungga hta tsun ai re. Makam masham a dinghku ngu gaw dai ni anhte Wunpawng myu sha ni re. Wunpawng myu sha ni yawng hkra gaw dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai, rau sha hpunau ni rai nga ga ai makam masham hta. Ndai hpunau ni Yesu Hkristu hta dinghku langai sha rai nga sai anhte Wunpawng myu sha ni a tsawra ai hte magam bungli hpe grau nna ja ai hku, ngang kang ai hku, kahkyin gumdin ai hku, magam bungli hpe rau jawm galaw ai ni, anhte tai ra nga ai. Ndai hku rau jawm galaw ya marang e she mungga hpe hkan nang hkan sa ai ni tai nga ai. Hpa majaw, asak naw pra ai ten hta masha nlang hte hpe mai kaja ai lam law law galaw ra ai, rai nga. Rai timung, kamsham ai dinghku na ni hpe grau galaw mu, mungga gaw dai hpe madi madun la nga. Anhte shada grau pawn ba hkat ra, grau shalat hkat ra, grau tsawra hkat ra, shara grau kaja ai hpe anhte shada madun hkat ra ai. Grau mu mai nna, grau mai kaja lam hpe anhte Hkristan hpunau ni a uhpung uhpawng hta grau jai lang ra ai, ngu ai hpe, dai ni anhte Chyum mungga gaw sharin ya nga ai, rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a buga ginra, anhte makau grup yin hta rau jawm galaw ra ai magam bungli langai ga shadawn hku na tsun na re. Hkristan hpunau ni shada grau nna daw jau hkat nga mu, ngu ai, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, dai ni dinghku shagu, kamsham ai hkum ngau shagu, shani shagu lu galaw ai, galaw nga ai magam bungli langai hpe rau jawm galaw ga, ga shadawn. Dai ni anhte nang ngai manap gat ra ai arung arai, laika mai sau jawng ma ni a matu i, law law mari, dinghku shagu, shani shagu ngu na ram mari nga. Ndai nang ngai mari ai shara, gat dut ai gat seng gaw, dai ni Hkristan seng, Wunpawng myu sha ni hpaw da ai gat seng rai u ga. Kamsham ai dinghku na ni hpe grau nna daw jau nga mu, ngu gaw, ndai hpe tsun nga ai. Anhte shada magam bungli langai hpe rau jawm galaw ga, ga shadawn. Ndai rau jawm galaw na shara gaw, dai ni nang ngai anhte shani shagu jai lang nga ai ja gumhpraw hpe, anhte Hkristan, anhte Wunpawng myu sha ni a dut ai shara kaw sa mari ga. Ndai lam gaw makam masham hpe tatut hkan sa ai lam rai nna, mungga a matsun maroi hpe hkrang shapraw ai lam re. Ndai hku galaw ai a marang e ndai dinghku na ni lap 400, 1000, 2000 myat na, ma kaji ni hpe laika sharin shangun na, nawku hpung de alu bang na, dai ni nawku hpung mung rawt jat wa ai. Ma kaji ni mung kawsi n hkrum ai sha n-ga, hpaji lu sharin la. Hpa majaw, nang ngai anhte yawng hkra ndai ni a seng kaw ra ai arai hpe sa mari ai majaw, mungga masa hku matsun maroi ai lam hpe hkan nang ai majaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai myit n-gun, wenyi n-gun, mungga hta jaw da hte maren anhte hkam la ai majaw, ndai hpe jai lang ai. Jai lang ai maram, ndai gat seng dut ai nta masha ni a kashu kasha ni hpaji chye wa, chyu shin manu lu bang ai, laika mai sau manu lu bang ai, lu mari ai, lu jai lang ai, Wunpawng myu sha ni hpaji shakut ga, ngu gaw, ndai kaw she re. Ndai lam re. Nawku hpung su hprang wa u ga, ngu gaw, ndai kaw she re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte lam magup hku na, magam bungli kaba ai, lam amyu myu tsang hte atsang galaw nga ai uhpung uhpawng ni, du kaba ni, dai ni anhte buga hpung hpe woi awn nga ai ni, mare kahtawng hkan e nga, dinghku kamsham ai kaji kaba, mungdan kata, mungdan shiga mahkra a myit masin sat lawat kata kaw, dai ni anhte kamsham ai dinghku ni grau nna daw jau hkat nga ai, ngu ai lam hpe tatut hkrang shapraw, magam bungli galaw lu ai shaloi, anhte kaga hpaji lam, ndai mungdan ngang ngang kang kang gaw gap ai lam, su hprang ai myit n-gun, wenyi n-gun, ja gumhpraw sutgan lam mahkra hta tam lada hku, dai ni anhte atsam dat lu wa na re. Ya ga shadawn tsun ai langai hpe rau jawm galaw ga, ndai hpe sakse shapraw shadan let galaw mat wa ai shaloi, kaga lam ni law law hta anhte rau jawm n-gun dat lu wa na ga ai. Anhte a myit jasat, amyu hte mungdan hpe Yesu Hkristu hta gaw gap ai, ngu ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa let, tinang a asak hkrung lam, tinang a dinghku, tinang uhpung hpawng, tinang a amyu sha ting lu, galu kaba wa hkra n-gun dat ai lam rai nga ai. Ndai hpe e myit mu myit hkut kamsham nna, htau li htau la re ai nyan hpaji atsam rai Karai Kasang kaw na lu la hkra, mungga hpe dai ni anhte aru yu let, akyu hpyi let e, ndai Karai Kasang a matsun maroi mungga hku nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, sak hkrung lam hta galu kaba ai chyeju hpe hkam la ga, ngu nna, dai ni na mungga hpe ndai ram hte sakse hkam n-gun jaw nngai re law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.